Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini August ni 5, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu CNA CC in ralhrang dohnak ding cerek an nei lo nain mah le mah dohnak ding ahcun cerek an nei tam tuk. CNA le CDF Hualngo in remawknak an tuah. Hakha ah ralhrang in khawmṭiak tlung mino pawl an kai. Ralhrang 10 an thi. Ralhrang tlansuak an kai timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. CNA CC in ralhrang dohnak ding cerek an nei lo nain mah le mah dohnak ding ahcun cerek an nei tam tuk. Chin ramkulh Mara hmunram ah hmunram nortu CNA CC pawl in ralhrang dohnak ding, Thantlang dohnak ding cerek an nei lo nain mah le mah dohnak ding ahcun cerek an nei tam tuk, tiah MDF GS in a sim. MDF GS cun kanmah Mara le CNA CC ralkap pawl thawn kan do awknak hi vei nga lenglo a kim zo. A rualrual in rak nornak cu ṭum thum a si thlang. Tuiṭum khalah kanmah lam in a ṭha thei bik in kan rak do thei ih Pathian lamhruainak thawngin kan hmunram kan hum thei. Mah le mah humhim aw in kan rak donak pawl khalah hlawhtlinnak tampi kan co thei. Raldo thu thawn pehpar aw in tampi ka sim nawn lo ding ih ṭuanvo neitu lam in thusuah an run tuah tikah kan thei thluh lai ding. CNA CC ralkap pawl in drone pawl thawn Mara hmunram in ra do lai ah keimah rori khal ral hmai ah ka tel ve. Cumi ah ka sim duhmi cu CNA CC ralkap pawl in kan Chin ram ah ziangtin an cangvai, ziangtin hmalaknak an nei ti hi kei khal in ka theithiam lo. Ziangahtile CNA in miphun tinkim ah lo thei loin ralkap an din. Kanmah Mara sung khalah MTC, MDF um cia rori in CDF Mara an rong din. Mara miphun kekdarh thluh dingin lemsawmnak an tuah ih ralkap an rong din. Cutivek thotho in Falam peng sung khalah an cangvai ih an fehnak ih piangah miphun kekkuai ding zawngin an cangvai vivo. Hmun tinah taw an tawk vivo ih Chin rampi kekkuai thluh dingin an cangvai. Himi cu thleidannak a ummi ukawknak a si bik. An feh dan hi ngaingaite ti ahcun leitlun ah a ṭihnung um bik le a ten um bik khal a si. Hitivekin Chin ramkulh sungah ukawknak fehpitu pawl cu umnak hmun kan pek lo a ṭul. Chin miphun karlak khalah huatawknak suaktertu a si. Chin miphun zaten lungrualnak ding hrang kan zuam rero lainak khalah dawnkhamtu a si. Cun CNA thu thawn pehpar aw in a hlanah ka rak sim dah tuk lem lo nain tu ahcun rel lo theih lo dinhmun a si ruangah mallai ka run rel ding. Thantlang CDF pawl in an relmi ṭongkam a um. Thantlang khuapi lak operation an fehpi rero lai ah khan RPG cerek mallai nei bet hai sehla cun Thantlang CDF pawl in Thantlang khuapi cu an la fel ngah zo ding. CNA CC pawl in malte rak bawm hai sehla cun Thantlang khuapi an laknak rei zo ding. Asinain CNA CC pawl in zianghman an bawm duh lo, anmai relmi rori a si. Bom khal an pe lo, cerek khal an pe lo. Curuangah Thantlang khuapi tu tiang la thei lo an si. Himi zawn ih ka rel duhmi cu kan ralpi a simi ralkap kawngsil an donak pawl ahcun cerek zianghman an nei lo ih cerek khal an ui tuk. Asinain kanmah Mara le Falam pawl in donak ding ahcun cerek tam tuk siri an nei. Manisun ih kan do awknak khalah nasa tukin cerek an hmang thei. Ziangtluk an hmang thei ti a si le kan ralkap pawl umnak hmun an thlen hlan mita 300 hrawng an thlen ihsin awtaw rori in meithal an rak kap. Ralthuampi khal RPG pawl, 40 MM pawl ruahsur vek rori in an rak kap. Hi tlukin mah le mah donak dingah cerek hman ding an nei si, ralhrang pawl teh hi vekin an do thei lo maw si? Ralhrang pawl thawn an do awk caan ah hmuah cerek kan nei lo tiin online parah an au an kiau rero ih sumpai an hawl ciamco bet. Mah le mah kan do awk ah hmuah sumpai hawl hman an ṭul lo. Cerek siseh, sumpai siseh an neih tuk ah mak lam. Curuangah mipi pawl khal in kan theihthiam a cu tuk zo. An cangvai dan pawl hi Chin miphun karlak buainak suak ding zong a si. Hitivek zi ih an feh vivo ahcun a reh thei nawn lomi huatawknak tiang kan thleng leh lai ding. Curuangah nu le pa mipi pawl dinhmun in ṭha tein kan theithiam ding ih kan ralring cio ding, tiah MDF GS cun a sim. CNA le CDF Hualngo in remawknak an tuah. Chin ramkulh Falam peng Rihkhawdar thuhla ah CNA le CDF Hualngo cun remawknak hminkhen an ngan ih CNA hnuai ah CDF Hualngo a um. Chinram zalennak hrangah CNA le CDF Hualngo cun August ni 3 ah remawknak hminkhen kan ngan. Ram thuhla ah siseh, sumdawn thuhla khalah CNA le CDF Hualngo cu kan ṭuan tlang ding. Rihkhawdar ukawknak cu CNA Brigade 4 ralbawi in ṭuanvo a la ding ih, ukawk dan ah CDF Hualngo in Rihkhawdar ih CNA ralbawi hnenah ziangkim an thlen thluh ding. Ukawknak thu cu Rihkhawdar ih um CNA Brigade 4 ralbawi thawn rel tlang ding an si. CDF Hualngo cu CNA thupek hnuai ah a um ding ih, CNA khal in CDF Hualngo ṭhansonak hrang a bawm ve ding. Ṭio Gate ih sumdawnnak thuhla cu CNA kut ah a um ding ih, CNA in ṭuanvo a la thluh ding. Rihkhawdar ah CNA ralkap zirnak hmun, CNA sumdawnnak innpi le pehtlaihnak innpi pawl sak ding khal in rel peh dingah lungkimnak kan nei ti vek pawl lungkim in hminkhen kan ngan zo a si, tiah lungkimnak ca an tuah. CNA lam ihsin ramkulh cung Salai Ṭhet Ni le Ngun Hlei Thang pawl in hminkhen an ngan ih CDF Hualngo lam in Jacob V. Zoma, Si Lian Kunga le Lalkhawpui Mawia pawl in hminkhen an ngan. Hakha ah ralhrang in khawmṭiak tlung mino pawl an kai. Chin ramkulh Hakha khuapi ah tini sun August ni 3 zarhpi sun ah khan Pathian thangṭhat in biakinn ih khawmtu pawl cu khawmṭiak inn an tlun lai ah ralhrang pawl in an rak kai, tiah Chin Human Rights Organization, CHRO in mizan August ni 4 ah thu an suah. CHRO ih thusuahmi ahcun August ni 3 sun hnu nazi 2 le minit 30 hrawng ah khan Hakha ah biakinn pakhat ihsi ra tlungtu mino 20 hrawng cu ralhrang in an rak kai ih tuihni August ni 4 zanlam tiangah an thlah hrih lo. Cuih tlunah August ni 3 zan nazi 8 le minit 30 khalah Hakha Pidawta veng lamzinpi ah ṭum hnih kah awknak suak ih zan nazi 9 le minit 30 tiang meithal a puak rero lai. Hakha khuapi Dawrhlun veng lam khalah hriamhreipi ruangah kum 60 mi hrawng pastor pakhat, kum 12 mi hrawng nunau pakhat le kum 15 mi hrawng mipa pakhat in hriamhma an tuar ih sizung ah an tuamhlawm rero lai. Biakinn in ra tlungtu mino pawl an kai hlanah khan Hakha khuapi sung dawr pakhat cu ralhrang in an luhcilh ih hnaṭuantu le thil leitu pawl an kai, tiah CHRO in an thusuahmi sungah an tarlang. Hakha mi pakhat cun, Cawlhni sun ah Hakha Baptist Biakinn ihsin mino pawl an tlun lai ah ralhrang pawl in an rak kai. A ṭhen cu lakphak dawr le an hmuhmi pohpoh an kai. Mino 40 hrawng an kai ih ziang ruangah an kai ti kan thei lo. Ralhrang le kaptu um lo, mipi in le kan tuar rero thlang, tiah media a sim thei. Ralhrang 10 an thi. Makui ramṭhen Sinpawng Wai peng ah ralhrang pawl phurtu mawṭaw pakhat le palik mawṭaw bom an rak puah ih ralhrang 10 an thi, tiah Tayet pengkulh PDF Battalion 5 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung July ni 29 ah khan Sinpawng Wai peng Paku Yuma sungah hmunram nortu ralhrang pawl cu tualsung hriamkai ṭangrual pawl in an rak nuai ciamco ih ralhrang lam thi le hliamtuar an tam. Do awknak an ṭheh hnu zanlam nazi 3 hrawng ah khan mithi ruang pawl ra phurtu ralhrang mawṭaw khal Sinpawng Wai peng Danung Myaung check gate le Wasi Myaung check gate karlak lamzin hmun pakhat ah tualsung hriamkai ṭangrual pawl in bom an rak puah sal ih ralhrang paruk thi in an mawṭaw khal a siat. Cun July ni 30 ni khat khalah Sinpawng Wai peng Kupin palik kem ihsi ra pok palik mawṭaw pakhat cu Kupin le Tasi check gate karlak lamzin hmun pakhat ah tualsung hriamkai ṭangrual pawl in bom an rak puah ih palik minung pali thi in an mawṭaw khal a siat. July ni 29 ah khan Bankung lam rak pantu hmunram nor ralhrang pawl bom kan rak puah ih ralhrang paruk an thi. Sizung ihsin thu kan donmi a si. Cun 30 ni khat khalah palik mawṭaw kan puah sal ih palik minung pali an thi. Sizung ah hin damlo pawl lawng sizung sung luh an awi, zohman thlun an awi lo. Ralhrang pawl in kilhimnak an la thluh. Bom puahnak cu kan ṭuanpi pawl thawn kan puahmi a si, tiah PDF hotupa in a sim. Hi raldonak cu Tayet pengkulh PDF Battalion 5 Sinpawng Wai peng, PDF Pungna Wati Ṭawngduanci, Makui thlanglam PDF le Sinpawng Wai Pakapha pawl ṭangrual ih an rak do khawmmi a si. Ralhrang tlansuak an kai. Yangon ramṭhen Hlaibuai peng Bayin Nawng Sitcawi ihsin tlansuak ralhrang pahnih cu nung in kan kai ngah, tiah Tayauṭi pengkulh PDF Battalion 3802 Company 5 ṭuanvo neitu in a sim. Kan dung July ni 29 zinglam nazi 8 hrawngah khan Ukphu peng Paku Yuma sung ih um Minhla Sebawng ah Laibuai peng Bayin Nawng Sitcawi Sintan suak ralkap nauta Saw Thu Phaw le Saw El Kangyaw pawl cu Tayawati pengkulh PDF Battalion 3802 Company 5 ralṭha pawl in nung in an kai ngahmi a si. Ralkap mithar Saw Thu Phaw cu Ukphu pengmi a si ih March ni 14 ah khan zanthing a va zuar ih motorcycle thawn a ra tlun lai Ṭawngtung Lung khuathar ah ralhrang pawl ih porter suai tong a si. Cutin porter suai a ton hnu ralhrang pawl in peng uk zung ihsin Yangon ramṭhen Laibuai peng Yimuntat khuapi ih training tlawng ah an kuat. A ṭum 12nak P2C training zarh 11 a kai ih Rakhine ram ah kuat dingin Laibuai peng Bayin Nawng Sitcawi ih minung an ret khawm lai July ni 21 ni ah tlansuak ngah thei a si. Rakhine lam ah kuat dingin Laibuai peng Bayin Nawng Sitcawi ih in ret khawm lai ah kan ra tlansuak tiin an rel. Tu cu hmun himnak ah kan ret zo ih thusuhnak kan nei vivo lai ding tiah ṭuanvo neitu in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.